Abashaho b'amaisho barabwire abataka omuri disiturikiti ya Kanungu hamwe na Rukungiri okurekyera aho omuze gw'okweragurira amaisho gaaheza kutunga obuzibu. Nibakunda kwejanjaba, nibaronda emibazi, aza omu duuka agura omubazi oguriho akashushani k'eriisho kwonka tibakukira kufuna check up nari kubanza baakorwa screening bakamanya amaisho gaabo niki ekikwetaaga omu maisho gaabo. Haza tukiire kushanga abantu nibakikozesa munonga n'abamwe batiizana n'omubazi aza owa neiba ou twahaire omubazi akaba gye agira ati mpa aha mubazi gwawe. Okushemeza abataka aba kukoreirwe ah'eirwariro rya Nyamwegabira Health Centre ya kashatu omuri Kihihi Kanungu. Muno muno abakaikuru, abagurusi. Bonna nti amalwaliro ga gavumenti ekigateesaawo kulaba nga babasembereza obujjanjabi okumpi nabo. Mpeereza obuhabuzi ngu na munonga nk'abakade abo, mutungye abantu abarikubaasa kubareeberera, kwonka egyo emirimo y'okwinama n'okuza omu biyungwe, okutambura engyendo ndaingwa ebereetsire. Abataka abashemeziibwe basiimire ab'ekitongore kya Mbarara Eye Care and Wear Centre ahabw'okubahwera okugaruka kureeba. Tindabaasa n'okurira omu kifo ky'okusiima. Ahabw'ebigambo by'abantu. Kwonka ku naareeba amazima naahweza muruga ahansi. Amakuru aga gashakwa Abraham Muganzi.